ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وقراباتنا وذوي حقوقنا أجمعين، بأن الله جميعا بالرحمة والمغفرة على هذه النية وعلى كل ما نوى السلف الصالح. وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم، تكرمنا بنور الفهم، تتيح لنا ما سئل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقنا الفهم القوي بشيخنا ومحبوبنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني، وقال رضي الله تعالى عنه: وغالبه ستة أو سبع. Dan bermula kebiasaannya, nya darah haid itu ست itu 6 hari, أو سبع atau 7 hari. Nah, darah haid yang keluar dari bebinian itu, ya kah, itu kebiasaannya itu 6 atau 7 hari. Jadi kita ulang sedikit, sepaling kada, artinya sepaling sedikit darah haid itu seharian semalaman. Kurang pada itu, itu darah istihadah. Seharian semalaman itu 24 jam. Sekali lagi, sekurang-kurangnya darah haid bebinian itu 24 jam. Ya kah? Sehari semalaman. Kurang daripada 24 jam itu darahnya istihadah. Dan sebanyak-banyak haid, bebinian haid itu, itu 15 hari lawan malamnya. Paham kah? Dan segalibnya, artinya kebiasaannya 6 atau 7 hari. Nah, 6 atau 7 hari. Nah, kaitu pang sudah darahnya tuh nang keluar pada bebinian kena. Nah, itu. Cuma kena bila nang barintit, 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 di basi kita tuh baru keluar, baru kada, baru keluar, baru kada, baru keluar, sampai 15 itu kena ada hitungannya kena. Kena ada hitungannya. Cuma aku perlu papan tulis kena, insya Allah. Minta sediakan kena. Nah, itu. Jadi tahu kita ya kalau, oh, ini darahnya mamanya ai, bila kurang pada 24 jam ngarannya darah istihadah, 24 jam itu bersambung itu ngarannya darah haid. 15 hari lebih pada, 15 hari lawan malamnya itu darah haid. 6 atau 7 hari kebiasaan itu adalah darah haid. Ya, kalau lebih daripada 15 hari lawan malamnya, lebih daripada 15 hari lawan malamnya, malam 17, 18 itu darah istihadah. Nyatakan artinya darah penyakit, bukan darah haid, wajib hukumnya sembahyang. Lamun darah istihadah itulah wajib hukumnya sembahyang. Ya kah? Wajib hukumnya sembahyang. Bolehlah. Baanu, baanu apa? Boleh. Kalau ini anu kutakun, maka habang ja. Habang tu kada tentu haid kalo. Bila sudah 15, anak 15, malam ke-16, lebih pada itu misalnya, malam ke, ya kalau 16 atau 17 atau 18 itu darah istihadah berataan. Jangan dipadahkan darah haid, kasihan kena kita, taliur pulang. Ya kalau beliuran kena, lawasnya biniku haid ja. Seorang jua bungul. Kada marga napa-napa, ya artinya kada mau mengaji masalah haid ini. Kenapa jadi kita kada mau ngaji? Karena lamun babinian tu ngalihnya betakun lawan guru, "Guru, ulun haid. Keluar darah di mana?" jar guru. "Keluar darah, keluar di hidung kah?" jar sidin. Ha. Ya kalau sidin perlu tahu ya kalau mun di hidung lain haid, ngarannya rastungan. Ya kalau di mana ja? Asa supan guru ai ja. Di mana ja sidin? Di burit kah ja sidin? Mun di burit ambian ngarannya sidin. Ya bujur kalo. Nah, di situ tuh jangan ngalih kalo. Nah, jangan ngalihnya ja sidin, di mana ja aku maingatakan dulu ja sidin. Aku gin kada tapi ingat jua lagi ja sidin. Lawas kada kan. Lawas kada, tukarakan STMJ, gua manutui jua ai. Paham banar kakanakannya. Demi tatawa inya. Lawas kada. Dapatnya STMJ pada nang sakaras-karas lagi. Lintuhut karas banar. Lintuhut. Kani padahal guru lanji pulang kena kone. Mun bahari sudah sampat jua padahal guru lanji. Tampar sako. Padahal orang karas bilang ya kalo. Padahal lintuhutku nang karas. Nah, itu. Ada kalo kisah ya kalo. Ada kalo kisah orang dua laki bini nih ya kalo, hanyar kawin dulu, kaya apa hanyar kawin nih. Wah, hujan gin tak terasa. Ya kalo, ya kalo, ya kalo, bujur kada? Nah, kada karasaan hujan, otomatnya taduh aja. Nah, sawang jua asik banar jua lawan bini. Bini hanyar, Bang. Selamatnya aja subuh, nyata ai selamat subuh. Nyata ai mun kita nang lawas kawin itu nah. Subuh bilang, wah, lawasnya aja empat lima kali mailannya aja. Cangangi jam 2, cangangi jam 3, cangangi jam 4. Iya, sajam tabangun, sajam tabangun. Lamun pangantin hanyar ini sampai mas tumatnya aja, anu aja subuh aja. Sama aja pada waktunya 24 jam jua sama jua. 12 jam tu sama. Yang ngaran rami lah. Nah, kaya itu jua kita lawan Rasulullah itu. Nah, maksudku kaya itu. Nah, karena kisah kawinnya aja mau bunyi or kisah kawin bisa betutoy, katanya betutoy kada. Itu nang itu ngarannya otak mesum. Ini kan kisah orang betutoy, kisah lawan Rasulullah. Itu bilang waktu ini bilang satumat banar lawan Rasulullah tuh. Bilang satumat banar, sehari, sehari kada karasaan, sehari kada karasaan. Sama kaya orang mamaulid tuh, dasar bujur-bujur rindu lawan cinta. Mas satumatnya dah. Malam minggu, satumatnya malam minggu, satumatnya malam minggu. Han, ya kaya itu kalo. Ini orang kisah cinta. Han. Namun kita ni kadada kisah ya Allah. Nah, gua di mana ya? Apa tadi kisah dua laki bini lah, hanyar tadi lah, han, itu han. Oh, kalau obat kuat ya lo ke pasar nah. Ya kalo, nah, langsung aja. Orang dibuka di rumah dulu. Ini kada langsung di situ langsung dibuka, cok. Cuma dikulum aja. Cari bini ke rumah, di kamar kadada. Taungut am. Ya kalo? Ah, lawas. Ngaran dikulum aja, habis. Ubat kula tu lunuhnya. Ya kalo? Lunuhnya. Imbah lunuh tadi, nah, masuk ai nang bini tadi pulang. Aja. Ujar nang laki, "Umana, umana." Lakati, lakati. Matuk, matuk. Kenapa jadi kaya itu? Ilat karas. Nah, itu, wah, masya Allah. Lamun kita tuh nuntut ilmu, ya Allah, dimasukakan kegembiraan, insya Allah tuh ilmu tuh masukan tak. Insya Allah ilmu masukan. Lamun kita nu sadih, datang sudah sadih. Ya kalo, gurunya mana menyadih pulang. Timbakan bilang kaya bom lawan bubuhan anu aja ya kalo. Wah, kada lawas pusang pulang dah. Bulik ke rumah tuh hampas dah. Kenapa? Kada wani lawan guru. Amun bisa lah, amun bahampas di hadapan guru, buat kalau katulahan bener ya kalo, paksa ke rumah amuknya. Itu sempat aja ada tamu. Nah, ini maksudnya diingatakan lah, diingatakan. Diingatakan. Lagi kah kisahnya? Wa ghalibuhu sittun aw sab'un. Han, maka ini nah raminya, lucunya, ulang, ya itu kada taturun jua nuntut ilmu agama. Ya Allah, handak mencari guru nang kaya apa? Kaya dulu Kasino Indro. Nonton filmnya aja ikam. Ya kalo, kan apalagi minuman dapat, barokat dapat, kan luar biasa. Kan. Nah, wal mu'tamadu fi dzalika, dan bermula nang diperpegangi pada nang demikian itu, al istiqra'u, artinya diperiksa jua, ya kah? Nah, itu. Nah, diperiksa. Nah, itu. Nah, insyaallah nang akan datang, wa aqallu nifas lahzatun, ya kah? Insyaallah akan datang. Insyaallah akan datang, enak. Ya kah? Ya. Nah, itu. Insyaallah akan datang gini, itu aja gini. Nah, ke situ aja gini dulu lah. Ada kadikitan kalau. Oh, kadikitan ini hanya galibu sedikit juga lah. Masya Allah. Oh ya kata. Wa aqallun nifas, dan paling sedikit nifas itu lahzatun, satu lahzah. Nah, ini paling untung nih. Batak. Tuntung baranak kan tu mairingi baranak kena ada darah wiladah, itu sama darahnya sama aja. Ada madahkan darah wiladah ya darah nifas, dapat darah ya kala ya darah nifas. Cuma ada madahkan wiladah wiladah, nifas nifas. Cuma sama pada mairingi baranak jua, imbah wiladah hanyar nifas. Kadang sebelum, apa ngarannya, sebelum baranak ada keluar darah, kadang itu disebut dengan darah wiladah ngarannya. Ada jua madahkan kaya itu lah. Nah, darah wiladah ini, nifas ini sesudah mengiring baranak ada darah yang kalau keluar disebut dengan darah nifas ngarannya. Nah, ini kawa ada nang madahkan satu lahzah, satumat banar, sakajap mata, set. Iya sudah tuh, habis barasih. Nah, ini paling untung sudah. Ya kalo, artinya luar biasa untungnya tuh. Ya kalo, artinya tuh kada sampai 60 hari mahadang. Amun 60 hari 2 bulan, kasihan Su Anang. Ya kalo, bujuran ikam. Wah, kada gagampangan, coba ikam rasakan kena bila bini baranak tuh. Ya kalo, kamana ikam mangadu? Ka hansip kada kawa. Ya kalo, misalnya tuh, ya kalo, ka Satpol PP ya aku kada berhak. Itu. Itu. Bujuran ikam, 60 hari ke sini aja, Bang, ya kalo, makanya dianjurakan bini dua. Ya kalo, bila di sini kada kawa, di sini kawa dipakai, ya kalo. Kaya itu, ya kalo. Nya boleh aja handak babini kalo. Nah, syukur alhamdulillah, mengerti paham aja sudah seperti itu. Boleh aja handak babini. Handak aja apa. Ya kalo lah, nah satu lahzah sakajap nah itu. Nah, cuma kada purun jua pang kita ya kalo, urang saraba lamahan. Banyak kalo darah takaluar jadi lamah babinian tu. Kan? Kadang tak langsung disuruh mandi, mau tuntung mandi, hantup pulang. Ya Allah. Itu setahun icang ngarannya itu. Setahun baanak, setahun baanak, setahun baanak. Nah, itu. Nah, jadi napa satu lahzah? Artinya sekejap mata. Nah, nang paling kena ada wa urida biha zamanun yasirun. Nang dikehendaki dengannya lahzah itu masa nang sedikit, waktu nang sedikit. Nah, itu. Habis sudah lah, nah itu. Wa ibtida'un nifas, dan bermula pemulaan nifas min infisalil waladi, dari terpisah anak. Tak terpisah anak, ada darah di situ. Itu disebut dengan nifas ngarannya. Jangan salah dangar. Oh, darah lipas saja. Napa darah lipas? Lipas tu kada badarah. Ini kalau salah dangar banar aja ya kalo. Bah, masya Allah, luar biasa Tuhan menjadiakan lah. Coba ikam, anak tu lah dari nutfah, satu nutfah, ya kalo satu, apa ngarannya, satu setitik mani tuh, kemudian jadi Tuhan, diulah Tuhan badaging, diandaki roh, makan di situ, minum di situ, bakamih di situ pulang. Dijamin Tuhan rezekinya nang luar biasa, nang di dalam parut kita nih. An, marasa lah kita, kadanya marasa pang, ya kalo. Bila nang kita mahakuni, ya kalo hidup nih nah, dihakuni ya kalo. Nang 40 hari nih, ya kalo 40 hari di dalam parut nih, dihakuni itu, nah, dihakuni itu, maksud dihakuni itu napa? Itu, apa ngarannya itu? Apa, alastu birabbikum, ya kalo, alastu, apakah aku ni Tuhan kamu? Alastu birabbikum, bala syahidna. Inggih pun kami nyaksiakan hidup to di alam roh. Tulan rezekinya ta. Ya kalo, buktinya pang dipelihara di dalam parut kita oleh Allah Ta'ala. Ya kalo, sampai jadi daging, sampai umur sebulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, diulah tangan, diulah talinga, diulah muntung. Ya kalo, dalam mana? Dalam kandungan parut kuitan. Makannya pang di mana? Di situ. Bahiranya pang umpat kuitan jua. Bila makan kuitan, kanyang inya. Kan? Kaya apa Tuhan meulahkan kita tuh luar biasa. Artinya rezekinya tuh luar biasa itu. Nah, ini tuh. Takana nang umur 6, 7, 8 bulan itu betinjak ai lagi nya. Ya nang uma, mama tuh sakit parut. Ah, ayo badiam-diam nyata betinjak. Nah, jadi tinjaknya. Ya kalo amun tidak ada ular pina masuk ini suntulnya. Ya kalo, no suntulnya akai aja nang abah. Dikiranya nang apa kah? Allah. Dikira ti ular melancar. Disuntulnya. Bah. Ya, kada diberiakannya masuk nang lain. Inya itu pang dia menguasai dalam parut tuh. Ya kalo, inya tuh pang nang menguasainya. Artinya tuh napa? Artinya kita ini di dalam kandungan nur Nabi Muhammad, ya kalo. Artinya kada bergerak kita, kada badiam. Itu semunyaan adalah, bahasa kita tuh dijamin, digarakakan oleh Allah Ta'ala. Artinya nur, kita ini terkandung daripada nur Nabi Muhammad. Ya kalo itu di dalam parut anak tuh sama diibaratkan kayak anak di dalam parut itu sudah dijamin anak itu tadi. Ya kalo sudah dijaminnya. Ujar bahasa kita tuh, kuitan beri makan umpat jua anak makan. Kayak kita jua ya kalo Nur Muhammad ya kalo bergerak badan semuanya sudah dianukan Allah Ta'ala, sudah dijalanakan, digarakakan, didiamakan sudah Nur Nabi Muhammad ini. Kada usah resah, gelisah menunggu di sini. Nah, itu lagi OB Mesak. OB Mesak ya lah. Iyalah. Ah, OB jagung kah? OB gumbili kah? Kenapa itu? OB adam, agam kan apa tuh tujuan? Nah, itu dijamin itu, masya Allah. Bala syahidna sampai kita lahir. Nah, lahir disusui pulang. Ah, inya anggitnya pulang. Inggitnya. Ini nih minumannya, makanannya itu nang dua tangkup nintu, nang dua gunung nintu inya ampunnya. Ampun abahnya, ampun laki, oh, kada kawa. Mana sini anak, sini laki lah pulang lah. Oh, bangkak sabalah banar eh. Ya kalo, ya kalo kada cucuk jua. Ya kalo, nang tuha mau lah meminum susu. Kada mau, nang tuha tu nang cucuk susu cap nona. Ya kalo, ben gantung. Ya kalo, ben enak. Ya kalo, ya kalo bila begantung nona ben enak susunya. Ya kalo, ya kalo ben gantung ben enak kan kaya kalo. Lanji tu, lanji tu, lanji tu. Udahan, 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 udahan. Awas, awas ikam. Kutampar. Bujuran itu ya kalo, ya kalo anak tu bila, ya kalo anak tu. Nur Muhammad itu nang ranai, tanang itu lawan Allah Ta'ala aja. Inya kaya mulai anak tu inya menyusu, inya lawan kuitannya aja, kada handak lawan nang lain. Kada handak berulah, disusu, disusu menyusu lawan kuitan aja, kada handak lawan nang lain. Ya kalo kuitan nang menyusu bila menangis, ah, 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 kadada inya beusaha tu kadada. Kalo ah, ma, ulun handak minum susu, kadada. Inya masih halus kada kawa besuara kada bapa, palingnya bekiau. Ah, ah, ah. Ya Allah, Allah, Allah. Ya bahasa kita dah ya kalo. Ya kalo, Allah, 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 ya bahasa kita dah. Nah, tak diambil umanya, tak disusui ranainya. Ya kalo. Nah, kaya itu jua kita ya kalo, Nur Nabi Muhammad nih. Bila napa-napa musti lawan Allah. Lawan Allah hubungannya. Ah, napa haja kita nih lawan Allah Ta'ala hubungannya. Artinya bakuciak kasakitan, kakapaan, kanapa, kakaya apa, kakahidupan nih ya kalo. Bakuciaknya lawan Allah Ta'ala, jangan lawan nang lain. Siapa nang beri makani Allah, siapa nang meminumi Allah. Ya kalo, siapa nang memberi pekerjaan Allah Ta'ala. Ya kalo, siapa nang memodali, nang meujungi Allah. Allah, Allah. Bisa jadi nang lain lagi. Ya kalo, nang kaya tak minum susu kan, susu mamanya tak. Susu mamanya ya kalo, Allah, Allah, Allah. Ya, mun nang tuhanya aluh, aluh, aluh ya. Itu. Bah. Ada orang kisah, nah kisah pulang. Semat lagi. Ya Allah, ai, kenapa bisa ditakuni? Ai, nang tuha kawin, nini lawan kai, lambat sudah kawin sidin umur 70-an. Nya bakahandak nah kawin, nya bakawin tu malam pertama. Ya Allah, luar biasa. Stamina kuat sidin. Wah, ngaran kai, boh, nah. Sidin bujur, bujur anu ya Allah. Nah. Bujur kuat sidin dah, cuma sakali, sakali apa ngarannya, sakali isuknya tabantai sidin. Siup. Kai tadi. Dibawa urang ke rumah sakit. Di apa ngarannya ini? Nah, hah? Dioksigen urang. Nah, dibawa urang ke rumah sakit, diimpus urang, takuni urang oleh nang cucu. Kai, pian napa jadi kai? Jadi sampai anu ngarannya nih. Jadi siup pian, siuman sidin. Aku jar sidin taminum susu kadaluarsa. Jadi siup. Taminum susu kadaluarsa. Iya, nih. Lagi ya. Hah? Kena kabanyakan dikeluarakan. Nah, itulah. Nah, ingatakan ilahan kita ini dari, ya kalau kan dari, ya dari sampai disusui, ya semuanya dijamin oleh Allah Taala. Jangan ada keragu-raguan masalah rezeki ini. Jangan sampai ada keragu-raguan sama sekali itu. Ingatakan, ingatakan itu. Nah, itu habis. Wa aksaruhu, dan sepaling banyak itu sittuna yauman, itu 60 hari. Wa ghalibuhu, dan kebanyakannya arba'una, itu 40 hari yauman. Nah, jadi paling sedikit haid, apa, nifas itu berapa hari tadi? Satu lahzah. Ya lah, sekejap. Nang kedua, kebanyakannya 40 hari. Paling lawas 60 hari. Nah, itu. Nah, itu. Wal mu'tamadu, dan nang paling mu'tamad fi dzalika al istiqra'u, nang demikian itu dipariksa dahulu ya kala. Nah, nah kaya itu dah. Nah, kisah terakhir. Nah, ini kisah terakhir. Ya kah? Kai ini garing sidin. Kai ini garing. Ujar nang kai, "Cuk, tukarakan ubat." Ka mana? Ka toko ubat. Ditukarakan ulih nang cucu. Jadi di situ ada resepnya ditulisakan. Itu, ya kalau sebelum meminum kan, ya kalau sebelum minum kocok tiga kali sehari. Sebelum, ya kalau sebelum minum kan dikocok dulu kan. Sebelum minum kan dikocok dulu kalau lah. Ya kan dikocok dulu kalau lah. Nah, itu ada kalau tulisannya masih. Nah, bulik ke rumah minum ai kai tadi ubat tadi. Cuma sebelum minum sidin dikocok sidin. Kada mengocok ini kada, kada mengocok ubat kada, sidin mengocok seorang nah. Nah, ija ikam bisa aja memahami berataan itu lah. Mun Tuhan tuh kada beri paham tuh kada kawa kita. Ya kala, kaya apa aja kada kawa, kada kawa kita. Bujur yang sudah disampaikan ya itu kada mau paham jua. Berarti Tuhan kada memberi paham lagi, belum lagi. Nyentuh. Dia menang kada memberi, nang kada paham, nang kada mengerti nih, ya nang hakun maiktirat, nya kada diberi paham oleh Allah. Nah, nang model kaya ini nah, banu diiktirat, ya Allah, guru nang apa nintu jahan banu ya Allah. Heeh, muntung-muntung ku jua. Ikam kada belajar di sini jua. Tahu bahas sebenarnya. Kala, ya kala. Sarik kutampar. Ya Allah, napa ngapakah. Heeh. Layu dah nah. Bismillahirrahmanirrahim. Mas'alatun, ini satu masalah. Idza qila laka, apabila ditanya bagi engkau, al imanu makhluqun au ghairu makhluqin. Ya kah? Iman itu adakah ini, iman itu yaitu makhluk au ghairu makhluqin, atau kada makhluk? Iman itu nah makhluk kah kada kah? Nah, fal jawabu an taqula bahwa, maka bermula jawab, an taqula bahwa engkau kata, al imanu hidayatun, ya kah? Hidayatun minallah. Iman itu adalah hidayah dari Allah. Nang nyata dulu iman itu hidayah dari Allah. Kan pertanyaannya sebut kayak ini, iman itu makhluk kah kada kah? Ya kalo? Nah, jawabannya iman itu adalah hidayah Allah. Wa tasdiqu bil qalbi, iman itu membujurakan di dalam hati, bima jaa bihin nabi, ya kalo, dengan sesuatu yang telah mendatangkan dengannya an-nabiyyu, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, min indillahi ta'ala, dari Allah Ta'ala, dari hadrat Allah. Jadi seluruh apa yang didatangkan oleh Rasulullah kita imani karena itu datang dari Allah, dari Allah. Perbuatan, perkataan sidin maupun kelakuan Rasulullah semuanya itu dari Allah. Sebab napa kada ada keraguannya kita. Rasulullah, apalagi Rasulullah dihina, kada sarik, bungul. Saya kisah. Siapa yang menghina? Orang kafir kalo. Orang kafir kada? Nah, asyidda 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Ya kalo, ini kada proporsi. Napa ngarannya? Nah, ada si-nya. Ya kalo lain, ini lain, lain radikal. Ini panggilan jiwa, panggilan hati, karena Nabi bila dihina, ya kalo, kita wajib hukumnya napa? Apa ngarannya bahasa kita tuh? Sarik. Asyidda 'alal kuffar, artinya marah kita lawan orang kafir, ruhama'u bainahum. Arti kasih sayang lawan orang Islam. Orang kafir mahina Nabi, ayo kita sarik. Sariknya lawan apa? Bila ada produk-produk bubuhan napa orang kafir nang mahina Nabi, itu kita, nah, itu kita bungkut. Nah, apa ngarannya? Nah, baikut ngarannya. Ya kalo, baikut aja sudah. Jangan ditukar, jangan ditukari lagi. Jangan ditukari lagi. Napa minumannya, apa makanannya, apa produknya, jangan ditukari lagi. Nah, bisa ya, sudah tertukar. Pasar aja lagi. Ya kalo. Jangan lagi, mun sudah tahu. Ya kalo, merek-mereknya mah ada, merek-mereknya sudah di, ya sudah itu. Nah, aku sambatakan kalau dituntut orang ya. Ya kalo, itu wajib kita sarik itu. Wajib kita sarik karena menghina Rasulullah. Rasulullah dihina. Nah, itu. Kakasih kita, nang kita puji siang malam, nang kita salawati siang malam, dihina Rasulullah. Wajib kita hukumnya sarik. Bila kada sarik, kafir hukumnya. Karena jadi kafir, berarti orang tu kada cinta lawan Rasulullah. Orang nang kada cinta lawan Rasulullah, berarti itu murtad hukumnya. Wajib hukum cinta lawan Rasulullah kada? Nah, wajib. Orang tu, orang Islam menghina Nabi, kafir hukumnya dalam kitab Sulam Taufik, ya kalo. Kan kita melihatakan, kita maanuakan, oh, ndak bisa. Itu. Jadi jual orang perangi, perang situ kawa. Itu. Orang bebom, memutar aja bisa. Ya kalo. Dua, nah, ya Allah nah. Ya Allah hinaakan bagi orang yang menghina Rasulullah. Ada. Kada gagampangan. Pasti kena matinya kada behinak tu. Behinak kada mati ngarannya. Nah, siapa ngaran sidin tu? Marcon. Ya kalo? Ya kalo, Marcon kalo tak? Apa ngarannya? Oh, Macron kah? Oh, dikira aku Marcon kan. Aku bujur asli baca, oh, aneh jua ngarannya. Cocok aja ngarannya Marcon ja kok. Nang masih Marcon tuh timbai apa Marcon kalo itu masa. Umarkon ngarannya lah. Oh, ibarat cocok aja Marcon deh, ya, kurang lebih aja tuh. Bima jaa, dengan didatangkan Rasul. Rasulullah itu perkataannya bujur. Kada ada salah, kada ada salah. Itu wahyu min indillah itu. Itu. Wa ma yantiqu anil hawa illa wahyu yuha. Apa nang dipandir oleh Rasulullah itu datang dari Allah. Pasti bujur. Mun kita banyak salahnya. Mahtamala sidqu wal kidbu, itu kita nang mengandung perkataan kita ini, bahanu bujur, bahanu salah, bahanu berdusta. Takana baik, bujur aja pandirnya, takana badusta, takana nang ada napakah badusta terus gawian. Nah, ini ngarannya napa? Mahtamala sidqu wal kizbu. Amun Rasulullah mustahil bersifat apa ngarannya kizib, artinya pas tantu Rasulullah itu bersifat napa ngarannya sidik, benar. Itu bujur. Apa aja itu bujur. Nah, itu hati-hatilah. Jangan sampai kita, ya Allah lah, mahinaakan atau melehetakan urang nang mahina Rasulullah. Wajib kita hukumnya sarik. Wajib hukumnya marah, asyidda 'alal kufar, ruhama'u bainahum. Itu. Jangan dianggap kada napa-napa ini. Ini mah sudah aku turun tangan gitu. Iya, turun tangan pang ngarannya tuh, masih aku jarang masalah umpatan, mun sampai Rasulullah nang dihina, awas. Awas. Tabalik negara tuh. Bujuran ikam tabalik negaranya tuh, insya Allah tuh tabalik tak. Ya kalo? Nah, itu. Cuma urang kafir aja nang kana, nang lain kada. Nah, insya Allah. Nah, itu. Sarik ka guru, sarik, aku dasar bujur sarik itu. Kada gaincaan itu. Kalau kakarambutan kada di sana. Bujur sarik, aku bila urang mahina Rasulullah itu. Kada gagampangan Rasulullah dihina, kakasih kita, ya kalo, Habibuna wa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lil alamin, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak, ya kalo. Jika kada engkau, wahai Nabi Muhammad, kada jadikan alam semesta. Berkatnya Rasulullah kita ada, maujud ada, ada diri kita makan, minum, guring, Islam, ya kalo, bahinak apa saraba, bagarak, badiam, itu berkatnya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Jika kada ada engkau, wahai Nabi Muhammad, aku kada mau menjadiakan alam semesta. Wasilatan a'zam, ya, wasilatu a'zam, wasilah nang paling besar adalah Rasulullah. Ya kalo, itu jasmani kita maupun rohaniah kita. Itu Rasulullah nang paling, wasilah nang paling besar lawan kita. Nah, kada gagampangan, kada gagampangan. Jadi ilmu tahu ini berkatnya Rasulullah kita. Nah, jadi jangan main-main lawan Rasulullah, apalagi urang kafir. Itu katulahan itu kada betah lagi itu. Lawan wali aja katulahan, apalagi lawan Rasulullah. Ya kah? Ya kah? Nah, itu lawan wali aja itu kan mau mangatulahan, apalagi lawan Rasulullah. Mahina, maulah karikatur, bubuhan gambar-gambar apa saraba macamnya, maka kada bulih kita. Rasulullah tuh mangalih dibayangakan, sulit dibayangakan daripada keindahannya Rasulullah, wajahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidin cangang tuh jar tundukan barataan. Kada, maksudnya napa? Karena haibahnya Rasulullah, karena kehebatan pesonanya Rasulullah. Urang menyebut ini apa, karismatik apa, nah, karismatik. Nah, itu karismatik, ya Allah, lain metek, lain itu. Nah, itu karismatik ya bahasa kita tuh. Nah, sampai Abu Jahal tuh aja. Abu Jahal seorang laki-laki apa ngarannya, di bahasa kita tuh maadu lawan Nabi, ulun dizolimi oleh Abu Jahal, dipintainya duit, di bahasa kita tuh, ya Allah. Kemudian apa? Dibantu oleh Rasulullah, didatangi oleh Rasulullah. Abu Jahal lagi guring, lagi guring kada wani menggeraknya. Kada wani, saya mau kada wani menggeraknya. Datang Rasul, katuk sidin, wani Rasul menggerak. Tabukai, oh, siapa? Pian kah datang? Handak napa? Ikam ada kah maambil duit si anu? Artinya tah, memintai duit si anu. Ada ai. Berapa? Bulikakan. Dibulikakan. Timbul tunduk aja lagi Abu Jahal. Minta maaf. Bulik ai Nabi. Ditakuni urang, kanapa jar urang maka tunduk lawan Rasul, lawan Nabi Muhammad nih. Jadi tunduk, maka nang lainnya haja kada wani. Jangan handak manggarak guring haja kada nang waninya. Rasulullah haja kawa pulang maambil duit pulang. Aneh tak? Soalnya bekisah Abu Jahal. Ya Abu Jahal, Rasulullah datang itu lawan siapa nah? Lawan singa di belakang. Jadi aku kada wani. Sekali melihat singa di belakang. Handak menerkam nah, handak marungkau. Kada gagampangan. Pada kada wani tunduk. Abu Jahal. Ayo kam. Kada gagampangan Nabi. Nah, itu luar biasa. Mudahan kita diberi Allah Ta'ala lah. Nah, itu ngarannya kecintaan bertambah-tambah. Nah, itu wal iqrar, dan mengakui bisyahadatain, dengan dua kalimat syahadat, ya kah? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasul. Nah, bil lisan, dengan lidah. Fal hidayatu sun'ur Rabbi. Maka bermula hidayah itu ulahan Allah. Kan iman itu hidayah, ya kalo? Hidayah itu ulahan Allah itu. Nah, wa huwa qadimun, nah itu nang qadim. Bila iman itu adalah hidayah, itu artinya petunjuk Allah, berarti itu ulahan Allah, berarti qadim. Nah, wa huwa qadimun. Wat tasdiqu, adapun nang membujurakan, wal iqrar kullu minhuma fi'lul abdi. Tiap-tiap daripada kaduanya itu perbuatan hamba kita nih, meyakinakan di dalam hati, ya kalo, dan mengikrarkan asyhadu an la ilaha illallah, itu adalah, itu perbuatan hamba. Lamun dipadah, amun misalnya iman itu adalah hidayah dari Allah, itu berarti itu adalah, iman itu adalah, itu qadim. Hidayah itu ulahan tu Allah. Nah, paham jua lah. Wa huwa muhdas, yaitu itu hadas. Artinya apa? Baharu. Bi fathil dal mujadun ba'dal adam. Itu dijadikan sesudah, ai mujadun bi ba'dal adam, dijadikan sesudah ketiadaan. Wa kullu ma jaa minal qadim yakunu qadiman. Dan bermula tiap sesuatu nang datang daripada nang qadim, yakunu qadiman, adalah ia qadim jua. Nah, ghaira makhluqin, kada makhluk, itu aja jawabannya. Wa kullu ma jaa minal muhdis, dan bermula tiap sesuatu nang datang daripada muhdas, nak muhdasi, daripada nang dihadasakan, yakunu muhdasan, adalah inya itu baharu. Napa garang baharu? Ya banyu teh baharu. Ya kalo? Ya kalo? Ya kalo? Teh lapas ya. Ya kalo? Teh, anu ja, teh ja kan? Teh tu ya kalo? Baharu inya. Mun kada diharu kada manis. Ini nah, sedikit lagi kitabnya nih. Insya Allah gegantiannya karena apa ngarannya, ai, Ta'lim Muta'allim dialih ke malam, sedangkan apa ngarannya itu, apa ngarannya, karena ada kitab hanyar kena, insya Allah. Nah, itu sore kamarian. Makanya handak mahabisakan sedikit, nah kada mau habis-habis aja lagi. Wa qala Syekh Abu Muin An-Nasafi. Nah, terus aja lah, wancapi lah supaya kita tuntung nah. Insya Allah minggu kaina kawa tamat kena. La yuqalu innal iman makhluqun, ya kalo. Dan telah berkata oleh Bapak Syekh Abu Muin An-Nasafi, la yuqalu, tidak dikatakan orang, innal imana makhluqun, bahwa iman itu makhluk, ya kalo, au ghaira makhluqin, au ghairu makhluq, au ghaira makhluqin, atau ketiadaan makhluk. Bal yuqalu, tetapi dikatakan orang, innal imana minal abdi, bahwa iman itu dari hamba. Ini satu pendapat lah. Iman itu dari hamba, jar sidin. Al iqraru bil lisan, ya kalo, iman itu mengakui dengan lidah, wa tasdiqu bil qalbi. Wa tasdiqu bil qalbi itu membujurakan di dalam hati, dengan hati. Wa minallah, dan dari Allah tu al hidayatu, hidayah. Ada madahakan arti iman itu dari hamba. Paham lah? Kan di sini kan kada, jangan dipadahakan iman itu makhluk atau kada makhluk, tetapi iman itu, ya kalo, jadi dikatakan iman itu, dipadahakan iman itu dari hamba. Iman dari hamba, ikrarnya maakui lawan lidah, mambujurakan lawan hati. Sedangkan hidayahnya itu, nah, hidayahnya itu wat taufiqu, nah, itu minallah, dari Allah. Nya jua iman taufik Allah, nah, itu ngarannya. Itu dari Allah. Wa qala ba'duhum, nah, ada sebagian mereka pulang ulama, la yajuzu, kada boleh, ayakunal iman, bahwa iman itu isman, dipadahkan satu nama, lil hidayah, bagi hidayah, wat taufiqi, dan taufik. Kan ada pulang madahkan kada boleh. Jadi ulama tuh beda pendapat, halnya biasa ya. Ya kalo, iman tuh dipadahkan kada boleh dinamakan iman itu satu nama hidayah atau taufik. Kan jangan dipadahkan itu. Ada jua ulamanya madahakan. Artinya napa, bakalahi lah urang? Kada jua. Ya kalo, urang beda pendapat tuh hal wajar aja. Asal alim aja, mun sama pada bungul beda pendapat, iya salah ketiganya sudah. Angka ampat kelima kaya kalo. Nah, kaya itu kalo, lamun alim ya kalo beda pendapat wajar aja sidin. Wajar aja. Wa in kana la yujadu illa bihima. Dan jika adalah ia, ia siapa? Iman tadi lah, adalah ia iman, la yujadu, tidak diperdapati iman itu illa, melainkan bihima, kecuali dengan keduanya, ya kalo. Artinya, lamun urang kada menuturkan, yang mengakui dengan lisan dan kada mengaranya, kada mengikrarkan di dalam hati, kada mentasdikkan di dalam hati, berarti kada kawa inya beriman, ya kalo. Ai urang kafir tuh kawa inya baiman lah. Lamun inya kada basahadat dan kada mayakini apa dengan sesuatu nang apa nang didatangkan oleh Nabi. Nah, kada kawa jar sidin. Nah, li'annal abda ma'murun bihi, karena bahwa hamba itu disuruh dengannya. Ini paham kada paham, terserah aja udah. Wal amru, dan perkara, nah, suruhan, innama yakunu fima huwa dakhilun, hanya saja adalah ia pada sesuatu nang masuk tahtal qudratil abdi, di bawah kuasa hamba. Wa kama kadzalika yakunu makhluqan, dan sesuatu yang adalah yang seperti itu adalah ia itu makhluk lah. Nah, insyaallah wa qala al-Bajuri. Nah, insyaallah karena mungkin karena minggu kaina nang batamat kita, ya lah. Kada batamat sembahyang kada. Oh, ini batamat kitab. Insyaallah sanadnya sudah ada kaina, sudah disediakan, tinggal mencatat aja lagi kam lah. Nah, ini wallahu alam bisawab. Jadi diumumakan kitab ini tuntung, gantiannya taklim muta'alim, masalah adab kita menuntut ilmu agama supaya kita ini mantap menuntut ilmu, supaya mentereng urang tuh yakin, hakul yakin. Takon ikam handak ini itulah, handak aja. Apa aja? Hakul yakin puang. Oh, inya melihat orangnya, gambarnya melihat ya kalau, oh, pengaruhnya, wah, bungas banar ini pian bahaya memilihakannya, padahal editan. Wah, ini kan gambar kalau diedit-edit yang nang bungas yang kada jadi, yang kada bungas jadi bungas. Tunggul aja nah kada kawa diedit lagi. Ya lah. Tetap aja tunggul jua. Ah, itu ya kah? Nah, itu. Jadi lamun kita tahu ya kalau kayak apa taklim, ya kalau cara kita mengaji menuntut ilmu tuh nang bujur supaya beberkat ilmu, berhasil, berbuah ya kalau. Nah, itu insyaallah kitabnya Ta'lim Muta'alim. Tunggu pesan-pesan berikut ini. Nah, ya kalau insyaallah ini tahalat ari aja ini insyaallah jangan kada turun, insyaallah itu luar berkahnya kitabnya itu luar biasa. Nang di pondok-pondok itu tak kita pondokan aja ini tak ada segala-gala adabnya tipis tagal mahing. Ya kalo, bujur kada? Ya kalo, ya kalo, mun kandal jua isinya sedikit, ya kalo, kaya apa barabai tu? Kuyak, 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 soalnya kandal banar anunya, daunnya. Sakali dilihat tipis urangnya. Ya Allah, sasuluman gin habis. Ya kalo. Nah, tagal mahing. Nah, ini acilnya nang mahing lah. Amun apem Kandangan ni gembah, apalagi apem Wasah situ. Ya kalo. Tipis aja. Anu daunnya, soal dibuka, apamnya nang kandul. Uma ya Allah, apamnya nang kandul. Apam, ujar sidin, nang kandul tak? Soalnya. Oh, sudah nah. Al-Fatihah, Sayyidina Nabi, alin Nabi, amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa'fu anna ya karim, irhamna taqdi hajatina wal muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah, masya Allah, la quwwata illa billahil azim.